Ei, liiga varas või, et mahu juba. Lada päeval. Viiest üleval. Tavaline pauk padrun. Tundub nagu päris relv. Ei ole mingi toht või kujut. Raske, metall. Mina
vanasti ma tegin 24, see on 16. Ja see teeb punni. Nii palju teinud juba. Magu on. Kartuga söömine elab kõrgus. Ega nendel tõstjatel ongi veel rõht natuke kõrgem. Ongi 140. 120, noh, see ei ole reaalne. Kõrge. Sadat ei tule. Tunnen. Siis läheb lihas. Tuleb, aga see on lihas puru kõrge. Traumad on lihtsalt tulenud. Tunned ikka, et ei ole vormiseid asja.